Sodaba, Sokatlamba. Yeah, Tumela Yamata. Umutawungala nyamukala. Ujelelana likuma. Ule Sodaba, Sokatlamba. Yeah, Tumela Yamata. Abayazala banoma zali kenje Umutawungala nyamukala. Wazwa muhle mkana Ujelelana likuma. Yazingata Ule Sodaba, Sokatlamba. Tumela Yamata. Wazwa muhle mkana yayihlingana ba Umutawungala nyamukala. Umuhle Ujelelana likuma. Awa muhle mkana Ule Sodaba, Sokatlamba. Tumela Yamata. Nathatha uhle bakho mntwana Umutawungala nyamukala. Wamuhle mntwana Ujelelana likuma. Ule Sodaba, Sokatlamba. Sanibonani, uRabithe Andisagcola ngeda kamakoti namhlanje. Today sihlanganelana ngomembeso kasisi wami uThilane nomyeni wakhe uNkululeko Bhala. I would like to release umlayezo ukuthi I'm happy about yonke le function ezakalayo today. I wish them a very years together. That's why for belahlala. Asho ngesingisi ayidodana. Mona amwele hang mpeli kufumezi ulo gyani etaranto mona levyo mkupi ena ibang ya muhela kunyana waru nala timona Tibetwa luvalo Mandibona wena Andisakwazi nokuzibamba Ndinquma kakhulu
mandibona wena andali ndiyoyika ukuthetha nawe kodwa nomkhitha kanigithuba ndithethe nawe ndiyacela mamela kumkani Nkosi uyazi zonke izinto sizicela kuwe zehla kuwe Thixo olungileyo nansi indibano yembanyano yabantwana bakho Thixo olungileyo abathe bayadibana kulo mzi Thixo olungileyo kumkani sicela ke Nkosi makuhambe wena phambili silandele thina Thixo olungileyo siyacela ke oku Nkosi ethu mengonaphakade kuyo yonke into eyenziwa kule ndawo makukhokhele wena Thixo olungileyo kumkani sinethemba ke bawo sakucela wena konke esicelayo sakufumana egameni loyisene lonyana lomoya engcwele amen. Ngizocela manje uma mncane kaNkululeko uMr Gwala ngizocela manje ukuqala ngimbese umakoti wethu uMrs Gwala Nkosana abalandelayo mhlambe balandelayo ngokushesha uyandihlanyisa solo koncinga ngawe uthe uzobuya nini donwaba kukhona
wakagwala umamncane kaNkululeko Mkhwenyana silana ukuzombesa umakoti wethu Tselani uMesisigwala. Kubalekile-ke lokuthi kwenzeke ngoba usiko lwethu amaZulu sifanele sikwazi umakoti ukumngenisa kahle ukuze akwazi ukungena kahle ngokuphelele fanele kwenziwe lo mcimbi onje. Ngibafisela okuhleke ilokotho ezinhle bahlale ngokuthula emzini wabo bangaxabani babumbane. Impumelelo ngiyabafisela ukukhanya nokuthi nje wesithatha ngangeni phakathi kwabo. Ngiyabonga. I had a dream about you. You were right in front of me in a white dress, staring in my eyes. I'm hooked to your smile, I can't deny it. I can't believe I'm crying, but I see this is true. You're the one for me. My heart is beating fast to the rhythm of your soul, and it quasi no goes bamba. Inquisio yavuya Tati Sandla Sam. Oh, oh, Dizinikela kuwe baby nya Tembi suku tangeke no shiye Digo shiye Dizinikela kuwe baby nya Tembi suku tangeke no shiye Digo shiye Dikunika isandla sam andikwazi nokuzibamba inhliziyo iyavuya thatha isandla sam ndizinikela kuwe baby ngiyathemba isukuthi angeke nokushiye asoze ndikushiye because apha kukhona ukhula abanye ngabatatomkhulu abanye ngabatatomncinci so sibe ulinganapha and then ke ngoku njengoba ndisitsho ke ndithi mna ndingumakazi wakhe almost sonke apha sikhulele phantsi kwempembelelo zala makhaya onke ikhaya nasekhaya kwatatomkhulu nakatatu bana yena bathi tatomncinci ke kutata wethu so sikhule ngaloo ndlela ke and ke indlela naye uTsilani akhule ngayo iye yalandela nje le ndlela ebesikhuliswa nathi ngayo indlela ethi silikhaya sifanele ukuhlangabezana kuzo zonke izinto esidibana nazo ingaba zizinto esihlangabezana nazo ngokwenyama ngokomphefumlo ngokwengqondo zonke izinto esizenzayo siyahlangabezana silelikhaya indlela esisenza ngayo silelikhaya labakweli xa ndizawugqibezela ke ngoku yonke le nto lena isincedwa kukuba nethemba ngamaxesha onke sibe sihlale sisethembeni sinethemba ithemba lilo elisiphilisayo ukuthi zonke izinto zizawulunga zonke izinto zizoba iminqweno yabantu izofezekiseka umsindo kancane ndizawuthi ke kuba kwelikhaya ke
Manewo no Tate Mdibedi ndizawuthi yanga imiphefumulo yabo ingaphumla ngoxolo. Umakoti nomyeni wakhe ke bona ke ndibalangazelela ukuthanda izinto eziqhubeleka phambili. Uyanazi futhi ukuba ndingumuntu othanda uxolo, so naye ufanele athini alandele ezo zinto, athanda uxolo. Okay, ikhaya lakhe siyabulela kakhulu bantu bakwaGwala ngoku sithemba ukuthi singanipha umama. Jabulela. Enkosi sisomdala siqhubeka sisitya but ngicela sinyamezelane guys and give each other ithuba, niyabona ne, so that sizoqhubezela. Abantu abahambisa idrinki bangayihambisa idrinki in silence. Kula ndawo torhoza kuyo ke ndingumuntu oye ayinyanzelise lento okumbanyela. Otherwise awukwazi na apha. But ke let us continue with the program. Size kwi-speeches and messages. Asikotseng Skayitsa lirata. Ndizocela the families. Ndizoqala ngeyakwamkhozi ke ifamily kwabaGwala and request andazi noba ngusisi ke noba ngubhuti uNathi Hlongwa kunye nosisi noMamkhize. Benditheke xa beyi-2 beyikhomba sizowukhangela ovatha kakhulu or sithi gqaba and then owesithathu ugqaba uzakwenziwa ndicela ke sibanike sibaphakamise usisi ubhuti Nathi nosisi Noma. Thank you. Nakuthethwa ngomculo. Uba bekuthiwa sasive sonke sisikodze hayi. Uba sasive sonke lento eyayithethwa ngomculo. Esifanele base responde sonke when somebody is singing. Hayi guys ngeke singafane siyeke. Kasiphinde sisilinde siphinde shona. Hayi singafane siyeke. Masimbonke intengelolo senisukume bantu Nosipho mfethu sikumani simuthande ngibe mude usekushiwo nguNathi igama lami uHlongwe Isibongo ngafisa mntumase indodakazi noseduzane angazi ukuthi wayi besikhathe ndawo kodwa shock nerizini unkululeko umshanami untanga yabo undodakazi sesilambe kakhulu lo hambo simphelezela siza la hayi alijwayeleki kodwa ke ngoba kuyiwa phambili sijabulela lo siumndeni kakhulukazi
sisuka kude kangaka sijabulela ukuthi lento esihambelayo ayikhona futhi sizena ngokuzoyikhuthaza ukuthi ayizama ukuspeed up kufike ekugcineni ngoba manje sibizi siyakhala lapha ukuze kuhambe nje kufakwe iring bangena endlini angaphinda goduka umakoti yeah ukufudumela ngiyabonga ukuthola lethuba abantu bala ekhaya na nomakhelwane nabo bonke nje esengibabonile lokho umuntu iqala ukuhamba lo lahambo ayi banomusa engathi bangaqhubeka nako konke angifuni ukuthi bavuma konke kodwa ekuwo konke umuntu asekunegotiateile ayi asiphikisana ba abantu impela nje namhlanje sifike very late basamukela sebekhala inyembezi kodwa uhlelo liyaqhubeka saqhubeka nokunegotiate sasifike ekugcineni engathi nabanye ngabaphatha kanjalo siyabonga kakhulu ngingaqedi yonke inkulumo nami ndodakazi usebone ngathi singenele kakhulu naku daba lwakhe ngiyabonga sithi halala sithi igama lami uNomathamsanqa Mesisimkhize Nkululeko. Congratulations Tselani makoti asekhaya. Sithi welcome to the family. Kuyahlaleka emshadweni. Kumnandi emshadweni. Angibizelwanga ukuthi welcome to Mamaland kodwa ngisangikwazi nje ukuthi kuyahlaleka emshadweni. Yes. If wena nopartner wakho nizoba bangani. Yes. It's not easy kushadela emndenini nonosisi kodwa uthando umuntu wakho. That's the only thing that matters. Awuzile uzothandwa yithina. Yes, we do love you. Kodwa uzothandwa ukhululeko. Ngaso sonke isikhathi. So whatever thina sikushoyo or what, but I believe ukuthi sikhontinue ukuthi siyakuthanda and ngeke kushintshe lokho. So ngikufisela konke okuhle emshadweni. Nizohlala nje kuyahlaleka and unomamezala okuthandayo. You are really blessed ukuthi ube nomamezala okuthandayo. That's a blessing. Engakusho ukuthi niba bangani ningaye ukudate ningawenza umshado ubhore. Yes. Yeah. Hayi ukuthi ngi-expect emshadweni kodwa usuyashaya 10 years. Yeah, your main next year. Sisaqala endleleni mehambe ekhomba imigaqo. Umkhize usebenza ngemigaqo. Ngivele ngibhoreke. So manje endleleni mina usethi lo mgaqo yoba umuhle njani. Sambe naye sikhuluma ngemigaqo ke manje sikhuluma ngama-bridge. So izinto ayithandayo upartner wakho uyazama nawe isho phela. Siyabonga ukhombisile ukuthi uyamthanda ubhuti wethu akadli ukudla noma ikuphi but we can see you making an effort to support ama-hobbies akhe nani niqhubeke nje nithandane umndeni wenu wande ningakhohlwa ukukhululeka kubalulekile konokugcina umshado. Siyabonga. Ndithanda lento ethi Ndithanda lento ethi kuyahlaleka emshadweni. Aninganibuza uba ndiyazelaphi loo nto mother ne but nam ndiyayazi ukuthi kuyahlaleka emshadweni. If kuyahlaleka hlale sithando sami utheke usisinoma continue dating. Yes. Uyabona mos yabona za dates. Okay, ice cream dates. Okay, right. Andithi ndenze babahlale tsho. Ndizocela abantu bakulo makoti
Nikhona bakwenu? Bendinixelele ndathi ndinabo abantu abazalana nam. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu abaphi naba abazalana nam naba abazalana nam naba abazalana nam. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu abazalana nam. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu abazalana naba abazalana nam naba. Thank you. Abazalana nam. Emva kwemini Jabulisa ke emva kwemini ngiyabingelela ke ntambama. Ngiyadumedisa mansibingana kanje. Siyajabula sithole abantu abanye esizalana nabo ndisho iculo. Siyabonga ke emndeni wakwaGwala ngokuthi ke nibe yiphathi yale family. Mina okwami nje ukuthi ngiyanamukela la ekhaya. Yebo. Ngize la kosingayi uTNN. Hayi mina ke futhi mntakwethu ngithi Nkululeko angisho ukuthi mkhwenyana. Ngoba sewuyiphathi yala ekhaya. Ungumntwana wethu. Uyafana noTsilani kuthi. So ke thina ngeke sithi mkhwenyana ke hayi noke sisebancane for ukuzifundisa. Uyingane yethu siyakwamkela. Emfuna ukusho ukuthi njengoba umtholile uyambona kunjani? Yellow bone. Nathi sinawo. So besiyicela ukuthi ahlale yellow bone. Yebo ingathi kanti njengoba ethe makeup ufihle izcrash yabo. So siyacela ke sicela ahlale enjena njengoba umtholile njengoba uye wamthanda enjena. Ngize kuye ke sisi umzekelo ubhekela umzekelo. Kuyahlaleka nami ngihlezi. Next year I'm turning 25 years emshadweni. So ke ngicela ke nawe ubukele since ke sewubukele sewubonile ukuthi na kunjani ke. Bengizonibonisa ke lo muntu ongihlalise 25 years kodwa ngizomthatha. Ngeke ngisanibonisa. Sukuma myeni wami. So siyabonga ngololu suku la namhlanje. Siyabonga Malia laphumelela. Nginifisela okuhle konke. Namkelekile ke niyazi ke la ngitholakala khona. If inkinga ikhona ngosisi lo Mangwani unamacontact ami Mangwani akusahambi kahle. Into enza ukuthi umshado uqine se communication. And kule communication and invite abani uGod. So konke kuzohamba kahle njengoba nami ngithe zaba 25 years yabo. Amen. Siyabonga Sukotse ngicela simpha amazandla. Uthi ke usisi Nkotse uthi kuyahlaleka guys. Ayinabungozi. Kuthiwa ayithathi. So ndiyayibona ke lento ihlalisayo. But above all, if you invite God to be part abesiseko somtshado wenu ndiyayazi nokuthi ke guys inyaniso ukuthi asinawude sihambe sonke ekhaya andithi ufuna babe khona odado bawo ukuleko ntwana yami njengoba bekushelile ukuthi kukhona imindeni apha ayini sanungcola kaloku yini
njengoba kutshelile ukuthi kunemindeni khona umndeni awulibele awusitsibela umndeni wala ekhaya mona kwenini okwana King Williamstown moki tswalwa ngicini so usekhaya apha so kuko kwenu nani pha ekhaya yes there's albanians basikho sibaninzi and yo uwele and nimvile usisi Nkotseng uthi ukutsila nemhla niyasibona mosisi bahle bakwe nanini bahle imandi yeza ku imani sibahle bakona ndithi niyasibona yes so keep her as beautiful kodwa into yokubalekela ke apha ekhaya izomakwe ngandinibulise nonke egameni elihle lika Jesu Kristu. Mandibonge program director nge opportunity onike yona. Mhlawumbe andazi apha kubhalwe khona mhlawumbe uthi ndibalekele and lixesha lobalekela shem unfortunately mna ke ndingumanqwani ka Tsilane oka tatom mdala kutata oka mama wakhe so ndiza neminqweno emihle kodwa before ndiza neminqweno emihle ndinayo iminqweno emihle noba mna ndingazange izinto zam zihambe kakuhle uyabona akufanani mina ayilingani mna umzekelo nditshate kabini ndadivosa kabini one other thing ndinentlobo 3 zabantwana that is before marriage, during marriage and after marriage so mntanam andikhalela ufane nam ndikhalela ufane nomayithwini logqiba uthetha apha ulandele kuye zinto zasebomini ezezenza ukuthi udibane nawe sewunezimatisi ndinqwenelela ubomi obuhle ichilo into yathi kuzo zonke ingxaki enithi nidibane nazo into yokuqala uThixo uyandazi ke wena ke ngecawe ke akukhathaliseki noba ndingangalali ekseni ndiya ecaweni so please uba ngaba nizoyame nguThixo akukho kwanenye into ezawungena phakathi kwenu and mna enye into ndikhalela ukuthi ndiniyale ngayo utshilo umuntu wathi yibani zitshomi ichomi yenye ipoison so please jonga ezakho izinto udecide wena ngengqondo yakho wenze izinto ezilungileyo andikeke ndikwazi ukuthi ndingabongi ikhaya lakwaGwala ngokusinika unyana ungunyana apha ekhaya wamkelekile futhi ke abalaziyo elikhaya labakhona likhaya elisweet kakhulu lamkela kwamntu kungena kwageza kwantoni apha ekhayeni so wonke umuntu wamkelekile siyabonga thank you Makwena uthi ke uthi uMakwena una 3 types right benizazi izimathisi like la nhlobo yama choice assorted kubona ama crayons right uthi ke umthebo Tsilane emchatweni you don't compete but you complement each other apha wiki khona uLebo you are there ukumjeka and compete yayibona ne samthina samoshwa ukucompete you never know ndizocela ke molo siba iwele lika Nkotseng ndizocela ke ikubhalwe English apha which reads as the mother of the bride siblings then kwangabikho gama ukhona lo muntu lo sebegqibile onini apha ningo mother of the bride hayibo guys
Nibahulu nje. Okay. And then ithi ke ngoku groom siblings. Ngoba bunathi uAyanda no. Okay. Izange Ayanda no Mfundo. Zuli kayala. Zuli kayala. Mina la bongo pumbula. Bongo pumbula ko. Umdala sikhule naye lelicule ngiqala kahle kahle yena wayelicula inkonzweni oya wayelicula inkonzweni angazi mina ukuthi kuthiwa ngizothina ngishadile angazi sengizokhuluma nje ukubonga sibonga mkhanyana sibonga umakoti uThilani ngokuthi bakwazi ukuthi samukele khona Manfletch anginalezo likhulu kakhulu nje ukubonga nje kuphela sengizodedela umdadewethu uzoqhubeka siyabonga siyabonga sanibonani ngoweseshilo Mfundo nguAyo ngiyayizwa ingxolo ikhona lapha kaMkhwenyana asazwakali kahle mina njengobhuti njengosisi kaMkhwenyana ngithi nje ngiyabongisa isitepho sithathile Bhonya ngiyaxolisa abantu ukuthi uNkulunkulu ngiyabongisa Bhonya isitepho sithathile ukukhombisa ukukhula lokho ngiyathemba futhi nabalandeli emva kwakho oMfundo bazobona okuhle because iqiniso lihle ukuthi umigayile umndeni wakho nje uyena nkosami yokumahlasi thina sobe singekho so mina ngiyabongisa ukuthi ukhulile and ungagcini namhlanje phambi kwethu kepha ngimfisela konke okuhle nefamily enhle abantwana niphumelele futhi nihlatsane kahle amen ngiyanibongela amen angekho uyazi thina ngesixhosa sithi induku enhle igawule esizwe so mhlawumbe bayakuzama jo you never know Dumelang bakwena right ngizocela ama siblings kamakoti awabhalwanga kamagama awo basalungiswa akunayo injabiso uyasisa
lenkululeko. Thabela hore kaofela batho ba itukisitse tselane lenkululeko ra leboha. Ka hore ke tla mona re be batle ha tjena. Le nna ke tsebe ke tla leng empa ngwanese ke a o lebohela ka hore letsatsi lena le fihlile. Ntate o Modimo o file lona ke a tshepa gore le tsamaya ka tsela ena o e lakaletsang hore le tsamaya ka lona. Lenyalong la hao le tsela o tla e tsamaya le abuti ke a tshepa o tla kopa Ntate Modimo a be ka hare ho wena a o hlonolofatse ka tsohle tseo di etsang. O dule o le motle o le jwalo o na le pelo e ntle o le ngwana haeso a re ratana. Ke a o rata haholo ebile ke o thabetse ka letsatsi la hao. Amen. Jongani ningastressi ne. Ndiyabava abanye barhalela ukutranslate. Don't worry. Kulego will translate for you. Because the best way to learn a language noba yephi is that one. Okay. Niphelile nangoku bekuthanda ize nibaninzi kangaka kanti niyahlebisa. Niyahlebisa. Jenny zama yini le bana zawuthetha 1 Congratulations, lovely sister. I would like to apologize on behalf of the whole language barrier thing. We speak isiSotho and isiXhosa here, but bottom line from all of us, from the oldest to the youngest, I think the oldest, this is one of the oldest brother. There's another oldest brother that he's busy. The oldest sister is the one who just spoke, and another one she's busy with work. From the oldest, the youngest, which is so many of us. I think Ria is the youngest. We are all so happy, so happy. I'm sure some of us are still at work because someone was talking about laptops, assignment, so people really wanted to be here for her. Anyway, in marriage, it's your wife, your husband, and God. And in between, it's called grace. Give each other grace. But give him grace. Don't rush to. No. Grace. Baba Mareki, benefit of the doubt before and also Sister Stella kaloku uhlale phambi mhlambe nathi sifuna ukugranda and you know most of your brothers, well, one of them is married, most of them live on now. My brothers are single. They're very handsome. So bona umfundo ngoku chini sixolo mntwana. You know, wenza kakuhle ukwenzela ba indlela yakagwala ilunge ihle igude. Angeke kalosidlala umfundo abemfundo nangu mayiphatha asoze kalokho asana uzodlala la andithi bakwenu we wasixakekile guys, we are very busy. Okay, you know kuthiwe apha and honor mna ke ndingangulo othi mabaphakame bona bandibone. All right, ndizocela ke ngoku abahlobo babo, abahlobo bakamkhwenyana bakankululeko babhaliwe kana it's friends kuthiwe groom's friends apha andithi friends nakuni ngu-friends mhlobo. Thank you. Zasifunda wena isiZulu ubhuti mzikayise lithaphele nakuthaphele sanibonani. Lo ukhulumayo ukuthaphela wakwamhlongo umngani wakwankululeko. Angihambe ngiyi-one, ngihamba no Sizwe, noZo, noZipho,
sabangani bakaNkululeko suka sePitoli. So bekunabanye abangani bebafuna ukufika but abakwazanga ukufika because of umsebenzi. So uNkululeko wasitshela ngomsebenzi unyaka osaqala wathi bafo ngizenza umsebenzi. Ngathi hayi bafo so bakhona lapho noma kanjani. Ngathi kukuphi wathi Eastern Cape eMatatiyela. Athi angiyazi le ndawo le but hayi masicheck iGPS yathi 10 hours. Athi hayi so hamba. Sayahamba le ndlela. Sasa zafika lana. So ngizokhuluma ngoNkululeko ukuthi uNkululeko umngane oright and then uNkululeko ngesigezi kunento babiza present dead. Angazi ngezulu ngizobeka ngithini but obaba ukhona. uNkululeko masinaye ejimi bangathi ngo7 o'clock ngiyayeka ngisomntwana edaycare uzoyeka ngeke ithi 1 minutes past 7 or isikhathi sahamba uzoyeka athi ngisomntwana ku daycare. So bafo lokho kukhomba ukuthi wena uzimisele ngoba nomndeni because you understand ukuthi umndeni salukile uthapelo guys yabona bafo. So thina sithento uyenzile siyabongela inhlelo bafo nathi sofunda kuwe ukuthi kwenza kanjani because nathi asishali so ukuza lapha kuwe ukuthi bafo kwenza kanjani yabo. So ngifuna ukusho nje ukuthi awukakashali lento le yama 6 pack uyekele thina and ngizokutshela ukuthi why ngizokutshela ukuthi why ukune yilanga benganageze lapho kwami ngaya kuNkululeko ngathi hey bafo ngicela ungichargele la mangisangichargela athi bafo awulambanga ngoba uyopheka ngani ngoba unamfazi wanayo athi bakuphakela hayi bakunika izithapha uyilandela thapha wabo. So hamba ngifika lendlela hayi ngazivule lesikhaphini hayi ngadla ngathi wafuza ngamnandi kanje hayi usesu ukunakekela bafo and then sithi usezandleni eziright and then uzoba happy bafo siyabonga. So bona anginamazi amaningi ngifuna nje ukubonga face to face izinto ezinhle ongizile zona leli thuba ngithi hand over ukuthi lithando ngiliphe lona ulimultiply uNkulunkulu akupha amandla emndenini wakho oqalayo ngamandla njengomalume wakho ngithi ungenzele iqiniso lelo qiniso lelo qiniso ngithi ngicela udlulisele emndenini wakho siphile esikhathini manje sokuthi sazi ukuthi uthando oluningi lukholiswa kuma-status WhatsApp kodwa ukushintshile lokho kuningi wazi ukuthi iqiniso ngempela ukuthi ungivuse ekuseni ngeSmooth kwenzakalani nansi lokho ngikwazi ngawe ngicela ukuthi lokho uNkulunkulu akupha amandla ukuthi uNkulunkulu akupha amandla emfihlakalweni ukuthi umndeni wakho uqhubeke uye kudesa. Hayi salumcela la guys niliyadivalela niki Mike yakubambela timbonile apho pala hayi bonke wengaka uzakhaluma jamani awenzi wengaka usendodana wayenza umuntu konke engikhuluma kani jabulela khona phinde kumuntu futhi amen bonga njalo financially, mentally, spiritually ngayo yonke indlela nikhulu futhi nibekezelelane nonke niyayiqala ke le journey nihamba kuyona so nisazocasulisana njengabantu ke wonke umuntu uyalenza iphutha but the whole point ukuthi nihambisane nobabili. So abantu abadala bayabathi ke emshadweni akafuneki umuntu wesithathu. So mina ngiyayithi umuntu wesithathu phakathi kwenu nobabili uNkulunkulu kahle kahle ufuna ngene phakathi kwenu ukuthi makhona la nihluleka khona ngicela kuyena bese ngicela nakubazali iadvice sanibonga ago wafika nje intombazane very hardworking humble nje umuntu ongakaze anginikeze inkinga
as a supervisor wakhe. Wakhula emsebenzini uTselani waze wahamba waya eThekwini before she went to Joburg. Wahamba waya eThekwini, but ngesikhathi sisase-Maritzburg ngangibona untombazane nje engikhumbuza nami usisi wami. So she was much younger than me. She is much younger than me. And le ntombazane sazwana, and we became more than colleagues. She was like my sister, because nakhona engikhumbuza my sister who is over there. Engithe mangithi ngiya eMount Fletcher wathi I'm coming with you. So yeah, simthanda sonke ekhaya. When she went to Durban, eseyosebenza eTelkom, wahlala eduze kwasekhaya. I'm introducing her to ifamily yami, because if you're my friend and I decide because I'm introducing you to my family, you need to know that you are very special to me. And she was very, very special to me. So now I'm ngesikhathi ethi nje sine seziyenzeka ngathi I'm there, my friend. Ngathi I'm there, my friend. Namhlanje ngibuye ngo3 ekuseni. Ngiphuma eMaritzburg, I was like, I am there. So ngiyakubongela mngani wami, not even a colleague, my friend, ngiyakubongela. And if I may tell you, i-love journey is very similar to i-love journey nomkhwenyana wami. And when she told me what's going on, I was like, before this even happened, I told her, Nkululeko, nami wami Nkululeko ngathi ake girl. It's getting there, and here we are today. So ngiyakubongela, my friend. I wish you all the best. Okay. Yabona. Kutafuneka bengikuleka. Nivile? Guys, kangelana ukuleko bo. Niphi ukuleko? Awusipalisa. Dumelang le kae? Ka teng ka lebitso ke Palesa ya ha Mokgotla. Tsamaya body e ka tla ka mona from Beijing, ba mo fanya ke body ka from Marapia. Ka seboko kwa ha Mokgotla ke ngwetsi ya Botswaneng, ya Batswaneng, ya ha Mofia. That's also Philippines. Ke Mofia, o khawane. Okay. Nna ke mosebetsi mmoho le Nkululeko, ntate Gwala, o bitsa NK. Re sebetsa le ena mo le mona le di-CP number. Nna fela ntho ke batlang ho itjho lona ke lakaletsa Thabo le Mahlonolo tseleng ya lona ya lenyalo. Ka matso a hao tsela lenyalo wa le a. Ka matso a hao hape wa ida wa ndi. So nemba fela go hlokomedisa hore letso lenyalo la ha ona one size fit all. Ha hona hore e tla nsebeletsa e tla o sebeletsa. So wena thole tlo sebeletsa wena hore mothajang o tsuse every day. I tla go ke file kana go mosebetsi. A dula tsa etsa jwang. Re a le lebohisa, re le lakeletsa bana ba bangata. Le Mahlono. Ha re tshwara mehlale. That I feel ingaba asenze justice to this couple if Asimbizi. That is the mother of the bride. That is the mother of the bride. I think mhlambi isikhona into ngaphandle kwezamnike zona ecaleni. Because intombi xa yokwenda iyanikwa izinto ngumama wayo. Kuba bekungapha ngasekhaya ke ndizawucula enye ingoma ethi nje kumama nje nguma diliyoko nje upumama kamakoti kumama nje kuma nje kuma diliyoko nje kumama nje Auswag. Ja, yabona ke uyibambile John. Auswag.
Ke no bua ke tla thatha ke a bua ke khuluma ngiyabua. Ke bakhulise bobabili. Njengoba kuhleli kanje siwomakhelwana le eLamontville. Njengoba siwomakhelwana nje bobabili bengazi lutho. Kumama kubona. Ngithuma ingane mangiyithoma ngithi kuleke kwangiphathisa la plastic ngeke. Uma kasho bengazi ukuthi ngelinye ilanga ngizombona la ekhaya. Masilana ke sonke ngizobonga. Ngizobonga nonke kunina abafikile nababesozohamba bahambe kahle nakusasa sisakhona nabakhona then kumnandi sikube mnandini ayikho into ingxabano oxoxa nomunye ayixoxela njengoba nomakhelwane bayixoxela yebo siyayibongela wena siyabulela kumama kamakoti. Guys, akho mama ofuna undithuma apha ndimphathele iplastic. Akho mama ofuna ndimphathele iplastic ndisekwakhe. Mother, enkosi mother, ndiflow hayi ndibonile irecipe cho. Awuphatha iplastic. Thank you very much. Ixesha ke ngoku sizolinika iVIP zethu. Our people. Aba bantu babangela into basishiye zonke izinto esixakeke zizo and come here to celebrate them. Kuzoqala bani? Aw. Ubaba wekhaya kusiyana. Qala sho ngicela iqalele iqhuzu. Okay. Soni. Onya sicela uqala iqhuzu awucule enkonzweni. Can you give me a chance? Yo. Tina silindele usuku olukhulu lokubuya kukaJesu olapha abangcwele beyothwesa imiqhele. Hallelujah, awuyeki intoko yokwazana naye uJesu awuthina sisela awuyeki injabulo yabangcwele sekuyopakama izidalwa namalunga. Haleluya, awuyeki intokozo yokwazana naye uJesu awuthina sisela awuyeki injabulo yabangcwele. Ngithiwe ngithole injabulo uma singena ekhaya ezulwini sekuyophakama izidalwa namalunga.
mhlambe beniyibuza ukuthi bani uNkululeko ukukhulunywa ngayo. Hayi imina uNkululeko indoda enganawo kamazwi amaningi kuyangihlula ukukhuluma. So ingakho ngithe anginihubele. Xa unalo uvalo la namhlanje liyahambisana nalo. Inde kakhulu indlela esesihambile ke nentokazi le. Uma uthe uyithinta kancane. Mina ngizothi kuyinaba kancane nje ukuthi wayethi mayogibela estopini ngoba indlela idlula la ekhaya. Ngangisengisazi isikhathi sakhe. Ngime ngigebhe ukuthi hayi sekuyiso leso sikhathi bese ngiyasondela. Ngimvale endleleni. Sisuka kude kakhulu kusukela sibancane. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe anazi sayiqala sibancane lento. Sisafunda isikole. Kwakhona ke izimo ezivelayo emhlabeni ingqinamba. Kodwa saphinde sabona ukuthi hayi nanga umuntu wami. Nanga umuntu wami njengoba sesilana ke namhlanje. Ukube nginayo i-marking pen ngabe ngiyayithatha ngimbhale nje la esikhongweni ukuthi hayi sekowami ke. Kodwa ke ngoba i-marking pen ayikho ngiyacabanga ukuthi khona okunye. Ngami ngiyabonga ukuthi ungenze indoda emadodeni. Ngiyathemba uNkulunkulu uzoba nathi ukuthi le ndlela siqhubeke sihambe. Akekho omunye umuntu ebengafisa ukuyihamba naye le ndlela ngaphandle kwakhe indlela ongiphathe ngayo. Oyidlalile empilweni yami ngithi ngiyabonga Mrs. Gwala. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu. Ngiyamedisa kokufela. Kumela onyethweni. I'm still in shock. I wasn't expecting this. Thank you so much to each and everyone. Ozile from Northwest, from Gauteng, from Maritzburg, KZN, from Eastern Cape. Yes. Thank you so much for ukuthi nibone ukuthi nithathe time from your busy schedules ukuthi nizela nizo celebrate nathi noNkululeko. We appreciate it so much. Nisibonisela ukuthi niyasithanda and niyasijabulela and nisifisela konke. So siyabonga kakhulu. Angisiyena umuntu okhulumayo, hakibuka kakhulu. So hakina manzoma ngadahle bathonke ale baba kwenu. Ngiyabonga bokhwala mphephethu nje manje.
hayi ngiyacabanga ukuthi manje sekukhona nalento la ngiyabona nokuxixizwe ngazi ukuthi sekwehlile ngiyacabanga ukuthi emva ukuthi kuthi kancane izobe seyanyuka futhi volume so bengizocela ukuthi ke manje singene kule ndima le ekuyiyona enye balekile kodwa ke sit down tula go fats hayin guys sengxamela ukukheke bana ba sebefuna ukusika ikheke. All right, thank you very much ke Australian siyakubongela hle sithando sami. Lonto ndiyabona ingathi ndifundele uba nguwe ngoku. Thathi ndifundele uba ngutsinane nje ukwenzela uba nami ndinantswe during the people in front of phambi kwabantu. All right, Mama Hlodi naba bantwana Mama Hlodi, they have just confirmed ukuthi unkuleko phambi kwethu sibadala singaka sasingekho ngalamini babe engage nabo babili, but namhlanje he made it a point that ufuna nathi sibone. So njengomuntu omdala kuthiwa iyahambeka le ndlela, okay wayihamba okanye uhamba le ndlela, ndiyakucela hle Mkwena ukuthi uze apha ecaleni kwami uzothetha nabantwana. Singathetha thina bontomkayise nontomfuthi, but when uyayazi lento sizezontombi uyayazi lento, she said I do waphinda. So cela umuntu omdala anisacula bakwena. Oh hayi ni emotional hle bantu bari ba emotional. Nibophakama sekuyinkonzo manje lisaphila amunati Zawuqala ngithethe nabakhozi ndinikelele ngokuthi uTsilani uzawuhlala emthatweni ngokuba sihleli nje ngomama uTsilani basithandile abakwenu. So uTsilani wawazi umthatho ukuthi kuyahlalwa kuwo. Tsilani dula fatshe Mkwena o dise batho ba hagwala ska ba ba dipempe re tla utlwa ka wena ga le bua Mkwena. Bakgotsi nka ke tshuile a tseba ke tshositse kuba ke bona gore Tsilane o na le matsalo wa ntate. Utlwa ke na le letswana ke betse ke theotheoe goba ke a mo tseba Tsilane ke motho a moya o fatshe. Tsilane ngwanaka o na le matsalo wa ntate wa mme, matsalo wa hlompha haholoholo wa ntate wa mme ka nna ba mpane matsalo wa ntate wa hlompha. Wa tseba Tsilane wa sebona sefate sa nsemimane se setle ha se eme tulong ya sona, empa ha se sa ema tulong ya sona ha e sa le sefate sa gese. Le wena jwalo ha o se o se o motle ha o le lenyalo la hao, empa ha o se tlile tulong eno o tla ba motle. Ngwanaka lenyalo motho mosadi a hlalefileng lenyalo la hae wa le rapella. Ha ona ntho lefatsheng mona o ka e etsang
o sa e rapelle. O se ka fake wa go rata ngwaneno wa motho. Ha o sa mo rate le sa utlwane, bophelo ha bo no ya pele. Ha o le lemenemene ho moneno wa hao, ha ona ntho e ka ba ya tswela pele. O tla sebetsa o be le 3 ranta, empa o ska bona ntho o e etsang. Empa ha le utlwana le babedi, ke re le ke stimela le ka se reka. Empa ha le sa utlwane ko re ke rata go bua nnete bo mme le bo ntate. Ha momme le ntate ba sa utlwane, bophelo ha bo ye pele. Le tla bona ntse le tapa-tapa ha e ka ba la ba le tjhelete. O se ka ba e force eno gore ebe ha le utlwane le monna hao. Ha o no ya pele. O tla bona ntse tapa-tapa go banene ha le utlwane. Lokisa ha le babedi tjena dintho ha e mong a re le lokise le babedi. Empa ye nngwe go jetse wena tsela ka bua go ka wena gobane ke lone ba senyang manyalo. O fihle o sontse go jwang ebile wena ngwanaka buang ha le bua ditaba le monna hao, o ska ba hana ha moneno hao a fa batswadi ba hae tjhelete. Okay. O se ka ba hana ha monna hao a fa batswadi ba hae tjhelete. Hoba le yona yeno e tla le bositsa morao banene ngwaneno wa motho o tla e utswa tjhelete a ke. A utswele ka hodimo go yena e bang hane le dumellane banene o wena o tla re mohlomong o tla mo fa 200. Ibe nene o wena ha ke ga o buisane le yena o tla mo fa 500 ba ha o a tswa ke ga o mo buisi wena. Ha le buisane o kwana le monna hao o mo hlompe. Bophelo ha o sa hlompe monna hao, ya o jwetsa ngwana ka ha ona mo ka ba ya teng. Le ha o ka ba le tjhelete ha kae, ha fela le sa utlwane le monna hao le hulane. Empa mosadi ya bohlale motse wa hae wa o rapella. Mokgonyana nna ha o mokgonyana ka mokgonyana bo mme ba ne ke bona ba sa itlama teteng ka pela mokgonyana. Ona ha re mo ke bona ba eme mona ba le tjena ba le Eibo ona ha re hola mo sa yeme ka pela mokgonyana ka leteka. Wena o saka le wena ngwanaka ga ke tseba o fase ke gale ka ba su go nne nna ke batla go bua ntho tla e utlwa ba motho se tla bua le wena. Ha o etsa dintho bua le mosadi wa hao, o ska ba etsa dintho o le mong. Hape lona le babedi le se ke la etsa dintho le babedi gobane le ntse le na batswadi ba lona. Ha na ntwe ka ba khobe ke motho jang o sena family. Ke o te motho o ka bona ona le seriti. Batswadi ba etsa seriti mpa le le re tsile fashioneng. Batswadi ba etsa seriti ha motho e re le ha le haile mane go fitla go mme matsalo a hao le tata go ba fitla le bongwana wa hao motho o sa keneng a sona tselane go jwetse o tlo so ga bene ndang jang ha jang mo le tsamaye teng le babedi. Ke tla go pa ya petela tselane go reng o re yona ke go pa le ha se le kae ka pa le go robetse le jwala ha o yo motho o ka ba loka mosadi a nwa jwala. Bona re botse ba jwala e le ba batho ba bontate. Go re ke batla go shwetsa jwala go ke ba ha motho tselane ba ne go jwala go batla go etsa tsela mamela tselane batho ke ba bona ba nwa jwala. O tla ba le kelello ke go ba go bua ile ka tla ke tseba go bua le bana ba ke batla ha ba ka ba di etsa ba ne di tla ba fetsetsa ka bophelo. Nna ha ke rate go bona ba arohane tselane bo jwala ha mosadi ha no jwala go ba le kelello ya jwala wa kelello ya hao o fihla o sa hore ntho tse ntlo sa di tsebe jwale o tla re ke ntho jwang yena eo bojwala ha bo no ke bosadi le bojwala ha bo hae motse. Nna ke re mona ha ke boka le bakgotsi ba ka ke letse bana be ke re tate modimo wa ka ibe bana ba rone ba tlanyala bo mang ka nnete. Ke re bana ba rone ba tlanyala mo ba rupa bananyana ba hona tje kaofela bana tswa o tla re ngwetse tla re ha e fitla mo kala se sa inwile ka o tsela le ka o kopa o se ka bana tswa o tuke ha mang bona mo ha kwala ke a kopa mme kwala o founela ha ka bona ngwetse na ha e fitla nkile le tampe nna ke tla mo tsapa
Kita palama mona ka 400. Uske ba mo jwetsa. Uske ba mo o itholela fela mo shebe fela. Ha ka fela a mo bona a kena ka jwana. Wena ha se batho ba le motho o mo jwana. Hayi ikhwebeleni ethuma ukhuluma. Emva kwamazwi angaka sethethiwe. Kuthiwa ke imani hayi kuthiwa umakoti umfazi akabusela utshwala. Hayi thani amen. Ithani amen ententeni. Ngoba akukho mzi wakhiwa umakoti odakwayo. Emva kwamazwi amakhulu kangaka silala masicele umama phecane kwami ndiyasika kaloku angeke kungathandazwa xa sekuthethwe kangaka mama asikavali siyaqhuba ribejwale kadifati sahlomilwenze so sethandaza lempila metirun setzweri dinu setzweri moya amatatika elomoya oyingcwele Thixo wena usizipho zintathu omnye msindiswe ingcwele emva kwemini nje baba siyabonga sibonga umusa wakho nkulunkulu sibonga ukuba khona kule ndawo sikuyo sizodibana ngezifamily ezimbini yakwamleleki nakwagwala siyabulela moya engcwele sibulela ukubakho kwakho phakathi kwelikhaya msindiswe engcwele siyabonga Mesiya iba nabo bantwana msindiswe engcwele abazibophelele msindiswe engcwele uba nabo umsindiswe engcwele bakhusele koluhambo abazalithatha umsindiswe engcwele lomtshado bakhusele umsindiswe engcwele ngamaxesha wonke imvano ibe khona phakathi kwabo sokuthethiwe umsindiswe engcwele kuthethiwe nabantwana khawubenze ke baba bazibahlale bekwethemba bakoyike ngamaxesha wonke bakwazi abantwana ukuthi ngumthixo khona ngamaxesha wonke basoloko bethembele kuwe umsindiswe engcwele uze ube nabo umsindiswe engcwele abantwana umsindiswe engcwele baze bangahlukaniswa kukufa bahlukaniswa kukufa umsindiswe engcwele sithembe wena ke nkulunkulu balondoloze ngamaxesha wonke ubakhokhele endleleni yenyaniso nkulunkulu sithembe wena ke baba iba nabo umsindiswe engcwele iba nathi kule ndawo sizawuqhubha lo msebenzi wabo omhle kangaka bawo sithembe wena konke kuzakwenzeka ongenzeke ebantwini umsindiswe engcwele kuyenzeka kuwe ngamaxesha wonke sikhusele Jehova ngelihle igama lika Jesu Kristu inkosi yethu amen. Elibuyifuna zocela sisindi unisusele ezizinto ezilanga ya thatha nezidadethu ndicele abantu bam basondele khona abantu abazali bendiwathumile alapha kwamleleki ukuthi bayosikhangelela imela ukwenzela ba abantu bam bazoku hayi ndifuna ubanike ngokwakho kufanele ndicela uzonikezela le mela apha kunkululeko noTsilane ngoba manje sebezosika ikhekhe Nkosi yami sebezosika ikhekhe DJ uyabona letho alright ndicela ke ukuleko noTsilane nibambisane ngemela eyokusika ikhekhe nibambisane
ngoba umthetho lowalo ikhekhe uma lisikwa kufanele ukuthi abantu abalisikayo babambisane. Nibambisane ke nibe senisika ikhekhe. Enelane ama ekhupha ikhekhe. Bambise abese libeka eplateini uNkululeko embambisile babeka ikhekhe. Ya manje ngoba ke ikhekhe eliyinto yokudliwa. Manje sizowitness uNkululeko edlisa uTsilane ikhekhe no Tsilane adlise uNkululeko ikhekhe. Awudlise ke Tsilane msana. Umama ukhwala ebhekile uNkululeko bedlisa uTsilane ikhekhe. Wamdlisa ikhekhe. Wabese mdlisa Nkosi yami umyeni wakhe. During the people, amdlisa ikhekhe. Siyabonga kakhulu bantu bami. Ikhekhe liyadliwa ke emtshadweni, andithi nibonile? Liyadliwa ikhekhe emtshadweni futhi liyadliwa. Kubanjiswane bazalwane. Okay. Iza ke sisinono uzosenzela i-toast. Dumelang kaofela. Can we all stand up as you're about to toast? There are no bubblies on the table, but for those who have some form of any drink, cold drink or soft drink, water, we can put in the glasses and then we will just do an imaginary cheer. The important thing is to say cheers. Okay, before I can proceed with the toast, I just have a message for our bride and groom today. That is, it's from Ephesians 4, verse 2 to 3. It reads as follows: be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of spirit through the bond of peace. We're gonna have 3 toasts today. And the first toast will be, I think the manner in which we're going to do it, because we don't have bubbles, is that I'm gonna say everything that we're toasting to, and at the end we're all gonna say cheers. Yes. So the first toast is to foundation. I know Tsilane is a believer, and the fact that Tsilane is a believer, it just tells me that Nkululeko is also a believer. I've seen him sing today, and it shows that their foundation is going to be a solid one. Even if it cracks, the foundation is going to be solid because they always invite God in everything that they do. That is the first toast that we toast into, to the foundation of the unity between the two of them. And the second toast is going to be to grace. God has kept them until today. And it is through His grace that we all are here and they are standing as they are today. So that is our second toast, which is to grace that has kept them until now. And the third toast is going to, it might sound cliche, but I mean, we wouldn't be here if they didn't love each other. And with us families coming together today, it is us showing that the love is not just between the two of them, it overflows to all of us. So the third toast will be to love everlasting. So cheers. Cheers. Thank They are jolly good fellows. They are jolly good fellows. They are jolly good fellows. And so say all of us. And so say all of us. And so say all
Thank you very much. That you gave me the opportunity to steer this ship. It was not easy, especially because so everybody wanted to have a plate. But and thank you so much kwala family ngoba nisenza abakhozi singabakwena nathi siyazibulele libasibeni intokazi enhle kangaka bese nishilo mostart indlela mayivuleke ukwenzela ba you bring more of these uyayibona sizocela usiswa lapha ekhaya asivalele ngomthandazo molweni emva kwemini nje bathiwa mandivale ndiyabona nabantwana bami badliwa zisihlangu bantu uthi isihlangu siso ese simkhuphayo ebengayosiba ikhekhe ebengayosiba ikhekhe ndicela nje amazwi ambalwa phaya kuYohane wokuqala ivesi ngu4 ukuyoma ku11 zintanda ukuba nenje njalo ukuba wenje njalo uThixo ukusithanda nathi sifanele ukuthandana phela apho isifundo sethu lamazwi ke ngawokuvala bethuni ndikhuthaza uTsilane benobhukuleko ukuba mabathandane silapha nje kunjena nje ekweneni namhlanje luthando oluphakathi kwabo cela ke bahlale beyibambe kanjalo cela sicumeleni sithandazeni egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya oyingcwele bawo uziqu zithathu umnye siyabulela bawo ba lemini sithi siyisekile singabantu basemhlabeni uyenze wena ibe impumelelo sicela wena ke bawo kulendlela eqala ngaba bantwana osiyambe bancinci sayiqala sibancinci nathi kodwa ke sisahleli sisabambelela ngoba ke uthi wena bawo xa ningena emthatweni nakuhlula kukufa sicela ke babonakale besahlula kukufa bangahlulwa kukusa njoba ebeke watsho umama sicela banyamezelane zikhona izinto emthathweni zininzi kodwa ke kukunyamezela nokuthembela kuThixo bangavuki ekseni benze into zabo bengalibizanga igama lakho bangavali imini late bengalibizanga igama lakho ukubulela siyabulela ke nathi Nkosi yami ngale mina namhlanje ngalowo wasifelayo ngesu Kristu sethu amen Dibetwa luvalo xa ndibona wena andisakwazi nokuzibamba ndincuma kakhulu xa ndibona wena andali ndiyoyika ukuthetha nawe kodwa nomkhitha kanikithuba ndithethe nawe ndiyacela mamela ngawe ndiyasifela khawuleza sondela